Hello bayab song jotno lamsogo ani katal YouTube channel o song tini saiman lainai ang tini narokni bagui video katal swnam tubukha khoroksa sini sinijak tei YouTube Facebook joto jaga no bo video khlaio bono baksa ba sinina baksa ba siniyangui mano so chong tini aporo saiman lainai bo khoroksa tabuk YouTuber bo hinui mano tei Facebook bo belai no focus khaio baksa ba hinui mano tamni bagui amo hai video swnamkha actually ang video swnamani hinkhe paide chong joto kha ganang Tripurasa maya ganang chong joto pal khe support khlainai bwkha bai bini YouTube channel bo tongo tei Facebook bo tongo tei chong bono pal khe support khlainai ani hinkhe dara klaio norok bo nugui mano dara kaka manai bono ringui mano so bo tabuk tam rok khlai poriwui tongkho bo tabuk poriwui tongo college second semester o hinkhe ang asuk bini video naio tei naithokjago hinkhe ang bini o video rogo kaisa bono limit par wngmani rok nuguyakho hinkhe omo simi bini video hinkhe chamung kaham video rok songui chawui phunukmani rok tongo hinkhe jora jora khe belai no chana rok muchungui thango chamung kaham songjak nukha ta wngkha aboni pore khai bini friends song rok bai bo asuk no care khlaio tei friends song bai bo asuk no kok thanda khe kok sao norok tongnai khe kok sainai khe belai no kha kwchangnai ang kha khaio hinkhe phaide chong bono pal baksa khe support khlainai bini YouTube channel tongo norok description o link rijak nukna norok o link o phano habui nai mano hinkhe norok search khaiui naina hinkhe bekhor search khai mano hinkhe bini YouTube channel mo hinkhe bini Facebook rok bo tongo hinkhe bini Facebook profile ID mo khe hinkhe norok bini YouTube channel bo phano shuru khaijak hinkhe February 21 tarik mas hinkhe pogui thangkha mas hingke tang moito khlaijak yak February 21 tarik 2023 ukologo matra 2 bochor eba 2 years wngui tongkha bini YouTube channel phaide hingke chong bono pal baksa khe bono support khaiui bini YouTube channel no chong kuchugo tisawano hinkhe norok o video no bujikhana kisisa clip ni bisingtwi video clip ni bisingtwi hinkhe norok no ang teibo omo haikhe video swnambai phunuk tubunai hingke norok ano bo support khaijago hinkhe support khlaidi jotono no thank you so much bye bye.